रास्ता मत रोको भाई, प्लीज। फंसाने की बहुत बड़ी साजिश है। सिर्फ गिरफ्तारी नहीं, केजरीवाल के साथ बड़ी घटना को अंजाम देने वाले हैं ये लोग। Apni sob ke good morning. Aji phujur la khobor koi dibo. Poila ase, jakali Friday te Nagaland government pra tu hoile Supreme Court logote kuntu ek din age te Nagaland Municipal Bill 2023 State Legislative Assembly pra pass kurise. Etu la opor te khobor dise koi dise koa ase. Aro etu bi koise koa ase, Nagaland te 30th April 2024 bhitor te pra municipal elections, one third quota for women ke saath, maiki khan laga 33% reservation ke saath, April moina last phale tak tu hoile pura complete hoi jabo eneka Supreme Court logote koi dise koa ase. Aro etu bi koise koa ase, etu age te pra kiman joldi pare ase, iman joldi kam kuribo. Aro April 2024 pra tu hoile result di dibo eneka koise koa ase. To yate pra moikhan clearly janibole pare ase, aha sal April moina age te pra Nagaland te urban local bodies laga elections tu hoile thakibole ase koina. Kile April moina last tak tu hoile pura complete hoi jabo eneka court logote koi dise koa ase. Kuntu ek din age te Nagaland Municipal Bill 2023, 33% women reservation urban local bodies te mili kena bill pass kurise. Etu la opor te Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP khan pra tu hoile koi ase, etu sob citizens khan pra jitia laga ase ena koa ase. Aro tahan pra koa ase, etu laga decision tu hoile NDPP laga gender equality commitment laga hisab te align te ase ena koi ase. Jakali Friday te bi Manipur te fresh jhamela ola la khobor hunibole pari ase. Etu tu hoile inter districts of Churachandpur aro Bishnupur te hoise koa ase. Churachandpur aro Bishnupur laga district border te nahole etu taijon majo te koa ase. Bishi bia pra bunduk mara baji kurise koa ase. Tate ekjon bosti laga volunteer bi jakham pai kena ase ena koa ase. Etu tu hoile tribal khan laga district aro non tribal laga district etu majo te aro etu la border te jhamela hua la koa ase. Report hisab te koa ase, etu jhamela ola tu hoile unknown gunmen kun khan ase najane koa ase, hoile bi hilltop phale pra bunduk dhuri na ahina tate non tribal laga bosti te attack kuri dise, bunduk mari dise koa ase. Etu piche tahan pra bi mara show hoina mara baji kuri kena ase koi, aro jakham pa manu bi non tribal community laga ase eneka koi ase. Etu piche te state aro central laga forces khan tu hoile spot te jaise ena koa ase, aro neutralize kuri dise ena koa ase. Bishi bia pra larai kuribole nadina rukhabole parise ena koa ase. Hoile bi etu nishina ekjon manu jakham paise ena koa ase. Kuntu Manipur te Joint Action Committee khan pra 33 hours total ban rakhise. Duijon Meitei laga students hara laga opor te government aro police pra thik action naloi kena ase aro thik kam nakuri na ase koina khushi nahoina tahan pra etu total ban rakhise. Etu pra pura state te normal life bishi effect hoise koa ase. Gari rasta khan pura bon thakise koa ase. Educational laga institutions khan, oil pumps khan, bank khan, business establishments khan pura Imphal city te bi close bon thakise koa ase. Etu nimite bishi normal life effect hoise ena koi ase. Koa nishina tahan pra tu hoile police khan pra etia tak bi etu duijon tu hoile kote jai na ase, morise na jinda ase, ki hoise, detail positive response dibole napare koa ase. Etu nimite etu 33 hours ban tu hoile rakhi ase ena koise. AK Mishra kunu tu hoile center laga interlocutor ase, tai pra tu hoile Manipur te thakia manu khan, specially Kuki-Zo manu khan logote etia kuntu takhan political solution mangi ase aro lagi ase. Etu sab manu nishina jhamela hoina ahi ase etu nimite. Etu pabo nimite nahole etu kam paribo nimite shanti rakhibole nimite zarurat laga tu hoile hoise koa ase. Tai pra tu hoile Manipur te thakia Kuki militant groups khan aro center majo te kotha kuri di ase. Tai middleman nishina ase. Government of India laga interlocutor AK Mishra tu. To tai pra ena koise koa ase. Tai pra tu hoile jakali porson Thursday te Manipur laga Churachandpur district te pra ITLF khan, Indigenous Tribal Leaders Forum laga leaders khan ke log pai na kotha kura time te etu koise koa ase. Aro Assam Rifles khan pra jakali Friday te bi Manipur te pra illegal laga bunduk guli bomb khan tu hoile recover kurise koa ase, aro etu la connection te ekjon manu ke bi arrest kurise ena koi ase. IMD kunu tu hoile India Meteorological Department koi, etu khan pra India te barish giribole, nahole dhup maribole, thanda hobole, gorom hobole, etu khan predict kuri thake, hawa pani bia ahibole etu khan. Etu khan pra koa ase, aha 2 din, 3 din te India te bishi temperature kamti hobo pare koa ase, minimum temperature experience kuribo koa ase. Hoile bi particularly North West India te hobo koa ase, matlab bishi thanda hobole etu nishina laga experience hobo eneka hoi ase. Pakistan laga Lahore te bi smog nimite SMOG koa ase, etu tu hoile ekta harmful ase, hawa laga quality ekdam bia hoa, air pollution hoa. Delhi te bi etu nishina hoi thake, pura andhera hoi ja tu etu nishina Lahore te bi ase koi. Etu para bishi manu, thousand manu nishina bemar hoa piche te health emergency impose kurishe koa ase Lahore te, aro schools khan bi pura 4 din nimite bon kuri di ase eneka hoi ase. Researchers khan para ekta notun study kura la hisab te janibole parishe koa ase, nisha pani khai thakia manu khan aro bishi addictive thakia khan, alcohol use disorder koi, AUD, etu para dukh pa khan hoile bi 7.3 months koi ase, 7 moina nishina koibi, nahole 7 moina para 8 moina nishina ekdam nisha pani nachoi na chari dishe koile, phelai dishe koile, nisha pani kha para brain damage kuri dia, dimag bia kuri dia, etu tu hoile aro tai nijor ekla repair kura shuru kure ena koa ase. Nisha pani ekdam bia para khai thakia manu khan hoile bi dimag bia kuri dia, 7-8 moina nishina completely nisha pani nakha nachua hoi jaishe koile, aro etu brain damage kuri dia ke bi repair kuribole moka diye ena koa ase apla gao logote. Etu tu hoile Stanford University laga scientist khan para study kura la hisab te janibo pare laga ase ena koa ase. Air India tu hoile dunia laga poila airline hoishe koa ase, kuntu airline para tu hoile virtual AI agent Maharaja koina launch kurishe koa ase. Air India becomes world's first airline to launch virtual AI agent called Maharaja ena koa ase. Etu report hisab te koa ase, claim kuri ase, kiman ta hosa ase kobo napare, hoile bi etu nishina koa ase. Tamra poila virtual AI agent launch kurishe koa ase. Etu tu hoile customer service bhal kuri dibole nimite launch kura laga ase ena koa ase. Customers khan para etia etia ki khan hudi thake, etu flight laga status khan, baggage allowances khan, packing laga restrictions khan, check in laga procedures khan, kisim kisim etia etia customers khan laga queries khan, etu ke jawab dibo nimite etu virtual AI agent hoile tamra Maharaja koina launch kurishe koa ase. Manu para customer care te boha khan para hi reply di thakishe koile, nahole phone te para, nahole message te para eneka jawab di thakishe koile, etu bishi time consuming hoi jai aro bishi deri hoi information pabole. Hoile bi etu para etia etia jawab dibole paribo ena koa ase, aro ekbar para bishi handle kuribole pare koa ase etu Maharaja para tu. Aro etia Hindi, English, French aro German te kotha bi kobole pari ase koa ase etu agent para tu hoile. Chennai te ekjon 39 years la mota manu para ekdam nawala kam kura khobor hunibole pari ase. Tai para kuntu Ishwar ke prarthana kuri thakishe, etu Ishwar para tu hoile tai laga prarthana huni dia nai koina frustrated hoina khusa uthi kena etu temple te jai kena petrol bomb phelai dishe koa ase. Kuntu handmade banai thake petrol khan para bomb, etu nishina laga phelai dishe koa ase. Hoile bi kopal bhal, kun bi jakham pa nai koa ase, nahole saman bia kuri dia nai koa ase. Etu mota tu etu time te bishi nisha pani bi khaina thakishe koa ase. Tai ke arrest kura la tu report nai, hoile bi etu la connection te case registered kuri kena ase ena koi ase. Report hisab te koa ase, Iceland te ekta bishi rare earthquakes mati hilia laga report hoishe koa ase. Ja 24 hours majot te ekla para 1400 nishina earthquakes ahishe ena koa ase. Aro particularly Iceland laga famous Blue Lagoon geothermal spa, etu tu hoile Iceland laga sobse dangor tourist attractions majot te ekta ase koa ase. Tate eneka earthquakes aha piche te etu ke bi bon kuri di ase ena koa ase. 1 ghanta te nearly 85 earthquakes nishina bi ahi kena ase ena koa ase. Hoile bi ghor saman bia hua, manu jakham pa mura la tu eku report nai. Etu nishina ahishe koile tsunami khan ki khan ahibole bi thake. Etu nimite etu bishi concern mon chinta laga tu hoile koi ase. Etu manu para ki koi ase apni khan video shuru pale hunishe, etu manu tu hoile Aam Aadmi Party laga MP Sanjay Singh ase. Tai bi etia jail te ase. Aru koa nishina Delhi laga education minister bi etu laga connection te para hi jail te ase. Etu manu para warning dina koa ase, Aam Aadmi Party laga chief aro Delhi laga chief minister Arvind Kejriwal nimite etu BJP khan koa ase. BJP khan para bishi dangor ekta conspiracy banai ase ena koa ase. Kuntu te para Kejriwal ke, Arvind Kejriwal ke trap kuri dibole ase, phasai dibole ase ena koa ase. Khali tai ke jail te thalibole, thuribole hi nahoi, hoile bi etu para bi bia bhabana kuri ase. Aro Kejriwal ke phasai dibo ena tai para warning dina koa ase. Tai kiman hosa koa ase, etu tu kobo napare, hoile bi tai na koa laga etu video bi AAP khan para bi share kuri ase. Najana manu khan karne Delhi te tu hoile BJP laga government nahoi, hoile bi AAP, Aam Aadmi Party laga ase. Etu nimite India laga capital te BJP para AAP ke girai dibo napara nimite AAP laga leaders pura ke jail te thali dibole koshish kuri ase, enaka koi ase. Etia MP aro education minister bi jaise Delhi excise policy la case te para. Etia Delhi la chief minister aro Aam Aadmi Party laga chief, tai ke bi jail te thali dise hoile, tai jail te jaise hoile koa nishina, etu kina hobo sabole la kotha ase. Aro tahan hosa para galat kuri kena ase na nai, etu laga evidence khan olabole ase na nai, etu bi sabole la kotha ase. Aro apna noksa te bi dikhibole pari ase, halaki blur kuri di ase, sensitive thakia nimite. Hoile bi Gazans khan, Gaza te thakia civilians khan tu hoile, etia tu koa nishina Gaza te 10,000 para over manu murise koa ase. To phelabole jaga nathakia hoi ja nimite ground khan te phelai ase koa ase. Kuntu moikhan football khan khili thake, sports khili la ground thake, etu nishina te etu phelai ase koa ase dead bodies khan tu hoile. Aro etu ke sat sat Gaza te dead bodies khan tu hoile hospitals khan, gari rasta, parks, etu khan te pura pile up kurina ase koa ase, jama kurina phota hoina ase ena koa ase. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile duita part te ase sabi, opor te ekta, niche te ekta, ekta 2023 aro niche te tu hoile black and white ase. Etu poila laga ase. Etu duita videos tu bishi similar ase. Apni khan bi bhal para sabi, moi explain kuri di ase, internet te manu khan para kile etu duita similarities laga opor te kotha kuri ase. Chakali internet pura te etu laga opor te charcha kuri ase. Opor te tu hoile 2023 etu sal etia hoi ase. Northern Gaza te thakia Palestinians khan tu hoile Northern Gaza charina jai ase. Kile Israeli army khan para koa ase Northern Gaza charina jabi kona. Etu nimite sob manu Northern Gaza charina polai ase, jai ase. Niche te black and white te sabi, etu 75 years ago, ketia Israel create kurise, Israel banaise. Etu time te, etu khan laga Palestinians khan laga ancestors khan bi eneka khidaise koa ase, eneka jaise koa ase. To aji 2023 te bi etu nishina hua ase. Etu age 75 years age te bi eneka moikhan laga baba ama khan logote ki hoise, aji moikhan logote hoi ase, ena tahan para bi koa ase. Aro dusra manu, dunia manu khan para bi etu nishina similar hoi ase, ena sai ase. Etu la opor te internet pura te manu khan charcha kuri ase. Hamas para koi ase koi, tahan laga chief, Hamas laga sobse dangor Ismail Haniyeh tu hoile Egypt te Gaza la talks kuribole jai kena ase koise, Gaza la opor te kotha kuribole jai kena ase, eneka koi ase. Palestinian Authority Prime Minister Mohammad Shahid para tu hoile koi ase, Palestinians khan diktar pa, dukh pa tu hoile October 7 te para shuru kura nai, hoile bi just 75 years para shuru hoise, ena koise. Just 75 years para Palestinians khan dukh pai kena ahi ase, ena tai koa ase. Etu bar Hamas para Israel ke attack kura piche te, etu Israel Hamas war shuru kura piche te, Palestinian laga authority phale para eneka kotha koa tu etu poila bar hobole pare ase. Etu age te bi koise, hoile bi etu khan laga related tu koa nai. To hoile tai para koa ase, Palestinians khan tu hoile victims khan ase koa ase. Moikhan nijor laga mati ke defend kuri ase, moikhan nijor ke defend kuri ase. Hoile bi moikhan nijor ke defend kura matlab tu moikhan manu laga mati chini loina, kabja kuri loina bohi ase, ena kobole napare, eneka koi ase. Hoile bi etu la word te koa nishina dunia manu para alag para kile sai ase koile, Hamas khan tu terrorist la group mani jai. Aro etu para pura Palestine ke control na kore, khali Gaza Strip ke hi control kore. To etu nimite Hamas aro Israel daijon hisab te sai ase, Palestine aro Israel hisab te na hoina. Na hoile Palestine khan laga right kuntu koi ase dia, etu tu hoile tai ki koi ase, etu tai para tu hoile tahan la right hisab te koi ase. Aro Gaza laga victims khan, civilians khan affect hoina thaki khan ke modot punjabole laga khali ekta hi rasta thakishe koi ase. Safe rasta tu hoile Rafah border crossing kurina, Rafah border te para hi khusi thakishe koi ase. Hoile bi etu bi security reasons nimite bon kuri kena ase, ena koi ase. Khali etu rasta hi safe ase koi, tate para hi modot kiman punjai ase, etu lui jai ase, ena koi ase. Israel Defense Forces spokesperson para tu hoile koi ase, Northern Gaza te Hamas khan la control loss hoishe koi ase. Tahan para control lui loishe. Hamas khan la control nai Northern Gaza te, eneka koi ase. Aji phujur la khobor iman tak thakishe. Moi apni ke rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.